Nigoba omogoko munene guchiase abamenyi ba muneke ime yewodi ya Nyatieko abamenyete ase chinsemo chiegoti abo babere bagwetera amakongu ao anene aso konyora mache chinga kichumura kera ingana ekobairira barabwo gotara kilomita goika isato elio gochukurigia mache ayo bagotumeka ase chinka chiabo okwana ase chinga kiechu bari kolemerwa egesima ase chinsemechu nigo babere bakorokia ogosemeri kwabo nonye nukugochigokinia nonye ne sector yobolemi ase obwange bwa machayu Dipon Asanya norobotiro abamenyi bekenyoro kia moneke abo bamenyete ase goti imeye wodi ya Nyatieko ngobono beso kirena kogokera umuroberio bwa mache oyobere kogosiori wa chinsemecho no mubunge bworogongo ruo mheshimiwa Anthony Kibagendi maiga yogo chandika asokonyora mache ase miaka menge Eta nengoro kwa Lispa Robert Chenomo kadio moneke ritangani kwa kiro mheshimiwa itombi yamono asenye nchoko toletera mache twabere togo tara saa tambe kuya mache kilomitange isano togo kuya mache mpaka twagote ile nchera tere niringambi yamono asenye ndio mheshimiwa ito Mr. Anthony Kibagendi asenye nchoko toletera mache ase skuri ya ito ya moneke kuna indwa bangina twabere togo chandika mono asenye ndio kwenda rochare kero morakero ore kwanyora nga none shinge ninchiyo amaze tariroshe na tena tunashukuru sana asingincho tuarorira mangana manene agitotanya korora gisukina sekinyubike kia moneke omuisimiwa nabaraibande bari babuate program yo gutoremera maje wacha Mungu awabariki sana otara kwabo asokurigia mache gwetanya kilomita 3 ningana bono yabeka abamenyi abaiga gwesokia na korokio mogokobo una bono ndega njetingo nyase ngurusia maji igabana garabata iyo na wonkurarandara imbati maje pi omoshimi go mintombu yamono na ndembu yamono kane. The best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. Yense moyende etugo yabo nigokonya yakeire oburemi bwabo nabo igokonya bwasirire kubatekana no kubora kwa mache ase chinsemecho nabono konyorere tugo yaita mache ne kasengo ngwasero chasengenzu toko stari ya mache okoni ayo gosbitianga ayo korose ndagera che buno mosae na mwagere mbiyamo na sengencho anyako bwa gotemera mache for a long time we've been really suffering konyora mache okonda home issues buno gokorobore au kwa irrigation ase irrigation and especially no ase domestic uses. Napanda mboga kwa wingi, managu kwa wingi, tukobekera mache bona igule byase project yo mheshimiwa Anthony Kibagendi. Ya ntuna nende togetikende omoraina Anthony Kibagendi senge nchoto musire ibuyu mutu. Chinga kiechecho ni goboigo bagokera emirememi ya omujumbe agendete kubakorera anena soko ene kiangabana nkogenda bali chiskuru kubarosiria chipara Jibese kuri tumundo tetera magendere pasa ringorwa chipara gose nama so we very grateful Uripoteri kataseni kia gatembe kuroiga moneke ewodi ya Nyatieke bunge ya Kitutu Chache South meye kaunti ya Kisii Elia Nenkoro kwa Dipon Asanya